Johan nganmi Thuthang ṭha bung 21 cang 1 in 25 tiang siarnak kan nei tlang pei. Galilee ah a dungthluntu hnenah Jesuh a lang. Cuih hnuah Jesuh cu a dungthluntu pawl hnenah Tiberia tili ah a lang sal. A lang dan cu hiti in a si: Simon Piter, Faphir timi Thomas, Galilee peng Kana khuami Nathanael, Zebedi fapa pawl le Jesuh dungthluntu pahnih tla hmunkhat ah an tongkhawm aw. Simon Piter in, "Kei cu sur ka vorh ding," tiah a ti. Midang khal cun, "Kan ra tel ve ding," an ti fingfing. Cutiin lawng pakhat in an feh, asinain cuih zan cu zianghman an kai lo. Ni a hung suah zawngah Jesuh cu tikapte ah a ding. Asinain Jesuh a si ti kha dungthluntu pawl cun an thei lo. Jesuh in, "Nau le uh, ziangtal nan kai lo maw?" tiah a sut. Annih in, "Zianghman kan kai lo," an ti. Jesuh in, "Nan lawng ih vorhlam kam ah khan nan sur hei vorh uhla, malte tal cu nan kai ding," a ti. Cuticun an sur cu an hei vorh ngaingai ih tam zet an awh ngah ruangah an sur hman cu an dir sal thei nawn lo. Jesuh ih a duhdawtmi dungthluntu cun Piter hnenah, "Bawipa sokhaw a si," tiah a ti. Piter in Bawipa a si ti kha a theih tikah a hnipuan a rak phoih cia ruangah a kor lenghruk kha a hruk lohli ih ti sungah a dawp. Dungthluntu dang pawl in nga a khatmi an sur cu an dir vivo ih tikap an thleng. Leilung ihsin a hla lem lo. Pi 300 tluk lawng a rak si. Tikap ih an hung kai tikah meiling parah nga le sang em ciami kha an hmu. Cule Jesuh in an hnenah, "Nan kaihmi nga cu rak keng uh," tiah a ti. Simon Piter cu lawng sungah a hung kai ih nga tum pipi a khatmi sur cu tikap ah a dir. Nga cu pum 153 a si. Cutluk tam a si nain sur cu a tlek lo. Jesuh in an hnenah, "Ra uhla thawhhlam ra ei uh," a ti. Dungthluntu lakah zohman in, "Zoso na si?" tiah an sut ngam lo, ziangahtile Bawipa a si ti an thei. Jesuh cu a va feh ih sang kha a lak ih a pek, nga khal a pek hai. Himi cu Jesuh thihnak ihsin a thawh hnuah dungthluntu hnen ih a lang voithumnak a si. Jesuh le Piter. An ei ṭheh hnuah Jesuh in Simon Piter cu, "Johan fapa Simon, hi midang pawl ih in duhdawt hnakin nang in i duhdawt sawn maw?" tiah a sut. Simon in, "A si, Bawipa, ka lo duhdawt cu na thei," tiah a ti. Jesuh in a hnenah, "Ka tuunote pawl kilkhawi aw," tiah a ti. A voihnihnak ah Jesuh in, "Johan fapa Simon, i duhdaw maw?" tiah a sut sal. Simon in, "A si, Bawipa, ka lo duhdawt cu na thei," tiah a let. Jesuh in, "Ka tuu pawl kilkhawi aw," tiah a ti. Jesuh in, "Johan fapa Simon, i duhdaw maw?" tiah voithumnak a sut lala. Cutiin voithum tiang Jesuh in, "I duhdaw maw?" tiih a suh ruangah Piter cu a riah a sia ih Jesuh hnenah cun, "Bawipa, nang cun ziang hmuahhmuah na thei ṭheh, ka lo duhdawt ti khal na thei ṭheh ko a sisi," tiah a ti. Cule Jesuh in, "Ka tuu pawl kilkhawi aw. Thungai tein ka lo sim, na no lai ahcun na tim na tuah ih na duhnak hmun paoh ah na feh, asinain na tar tikah cun na ban na phar ding ih midang in an lo ṭem ding ih na duh lonak hmun ah an lo fehpi ding," tiah a ti. Hitiin a ṭong tikah Piter hi ziang bangtuk thihnak a tuar ding ih ziang bangtuk in Pathian hnenah sunlawinak a pe ding ti kha Jesuh in a langternak a si. Cule Jesuh in, "I thlun aw," tiah a ti. Jesuh le dungthluntu dang. Piter cu a her ih a dunglam ah Jesuh ih a duhdawtmi dungthluntu kha a hmu. Hi dungthluntu pa cu rawl an ei lai ah Jesuh a hei naih ih, "Bawipa, a lo zuartu ding cu zoso a si?" tiih a suttu kha a si. Piter in cupa kha a hmuh tikah, "Bawipa, hi pa hi teh ziangtiin so a si ding?" tiah Jesuh cu a sut. Jesuh in, "Ka rat tiang nung ding ih ka duhmi a si ahcun na hrangah ziangso a poinak a um? I thlun sawn aw," tiah a ti. Curuangah hi dungthluntu cu a thi lo ding tiah Jesuh ih dungthluntu pawl lakah thu a thang. Sikhalsehla Jesuh in a thi lo ding a timi a si lo. "Ka rat tiang nung ding ih ka duhmi a si ahcun na hrangah ziangso a poinak a um?" a timi a si. Hi dungthluntu cu hi thu pawl a simtu le a ngantu khal a si. Cule a simmi cu a dik a si ti kan thei. Thunetnak. Jesuh ih a tuahmi thil dang tampi a um hrih. Pakhat hnu pakhat ngan vivo sehla, nganmi cabu pawl cu leilung pumpi hmanah hin a tlem cawk lo ding, tiah ka ruat. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.